Чӑваш Республики тата муниципалитетсем валли тавар туянассине йӗркелесе пынипе кӑмӑлсӑр пулса ҫӑхав ҫырнӑ тӗслӗхсем 13 хут чакнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗпе иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Енри конкурентлӑ политикӑпа тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова пӗлтерчӗ. Патшалӑх нушисем валли тавар туянасси республикӑра уҫҫӑн тата тивӗҫлӗ шайра пулса пырать. Мӗн пур ӗҫе пӗр тытӑма пӗрлештерсе йӗркелесе пыни ун тухӑҫлӑхӗпе пахалӑхне ӳстернӗ. Республикӑра ятарлӑ центр хута яни ӗҫе чылай ҫӑмӑллатма май панӑ. Чӑваш Енри конкурентлӑ политикӑпа тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова каланӑ тӑрӑх, Ҫак центр кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 6 ытла тендер ирттернӗ. Вӗсен калӑпӑшӗ 23 миллиард тенкӗпе танлашать. Конкурс ирттерсе тавар туяннине пула 770 миллион тенкӗ перекетлеме тӳр килнӗ. Ҫак укҫана республикӑри социаллӑ учрежденисен пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетме ярӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе малашне тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пыма хушрӗ. Бюджет йышӑнсанах ҫитес ҫул валли суту-илӳ тума пуҫӑнма тӗллев лартрӗ.